Aya, mon te chuishi de sao de. Hello guys, good morning and welcome back to my channel. I hope you all are doing good. Well, aji laga video bishi special aro hole ase. Apni khan guess kuribo paribo ki la ase. Nagamese singer ase. Apni khan guess kuribo paribo. Well, moi koi dibo. It's 90s legendary singer he kobi. David Konyak. Ama khan sob bi jane, poila bacha time te toh tai la cassette khan ama khan round kuri kena, ama khan deck na ki koi, etu ke ama khan huni kena, tai la gana huni kena, kheti ja time te bi etu, mon dukh time te bi etu, party time te bi etu huni thaka ase, hoile bi bishi din bishi tai aro back hoise. Tai laga YouTube channel bi eta dikhi ase, tai khuli na ase, aro tai nijor guitar khan mari kena tai enaka gai kena gana khan bi tai upload kurina ase. To tai laga YouTube channel link tu moi description te di dibo, morom tai ke jai na subscribe kuribi. Aro so moi aji la video reaction dibo la toh David Konyak la, tai ajikali la nohoi, purana time laga ase, to tai laga album na, I guess Dukhia Laga Awaz laga album hobo niki. To tate sai kena ama khan sob bacha time laga old days ama khan recollect kuri kena tai la video sabo, aro I hope etu video sai na apni bi enjoy kuribo na hope kuri ase. So without further delay, let us watch. Video la title ase Choka De Chuha ena ase. David Konyak Nagamese song video kona ase. So deri nokuri na ama khan sabo de. Wow, guys, etu la music hunile toh ekdum bacha time miss kuri ase. Aro David laga entry sabi, aro tai laga outfit sabi, etu time te toh fashion thakishe na dressing, aro tai laga entry walking sa sabi, olop ena ena tai phili na. Aya, mon te chuishi de sao de. Wow. Ajikali laga manu khan sabole bishi moja, sabole to foreign style, nijor sati bi bari jai. Pahar te kua kotha hisab te, iman bi dhuni laga bacha. Samne ko dekho na ahile to, Wow. Music te iman refreshing ekta ase na, guys. Dusra jaga te jaile to mongso ekla hi khabo. That's true. Aro busti te koraile to kuchu pata ge ram ram. Pahar te kua kotha hisab te, kiman bi dhuni laga bacha. Samne ghor te ghora ahile to, choka te joa kheli thakibo. Wow, wow, guys, sabi, David Konyak sir laga tai la entry iman bhal ase na, aro tai la dressing sabi, guys. Tai purana time ke bi tai iman dressing bhal lagai thakishe, etu time la fashion thakishe, aro ajikali la trend te tai toh Nagamese singer la king ase de. Whoa, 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 guys, what a move, what a move. Tai la dance step sabi de, iman unique move ase de etu. Guys, etu Dimapur ase na? Pura Dimapur na thakishe la. Ekdum kina ekta kobo. Ghor bi nadikha hoishe, like, rasta toh, etu kot jaga ase moi kobo napare. Kiman jun moi ke sai ase etia? Etu jaga ase guess kurina moi comment kuri dibi. Moi olop confuse khai ase etu jaga. Hoile bi Dimapur hobo nishina ase. 100 pocket te thakile to 10,000 dhura nisina. Sati khan pra matile to achanak khan bi dinga. Pahar te kua kotha hisab te, iman bi dhuni laga bacha. Samne ghor te ghora ahile. Tala piche polai sa ase to, aya, ekdam like ki kobo, cuteness ekta ase na. Ekdam bhal ase de video to. So guys, finally aman sai khotom hoise. David Konyak sir la video sai na bishi enjoy korise. Bacha time laga all memories aro notun aro ekta refreshing hoina ahi ase. Aro ketia etu gana hunise moi bi over react kora nishina lagibo. Apni khan ke hoilebi over react kora nohoi, hoilebi iman khushi pai na to najai na mukh bi hili jaise aro moi la gao bi hili jaise. To apni khan bi sai kena apni khan bi ena feel hobo koina moi hope kuri ase. Aro jana tak to moi etu volume 3 laga gana hobo Sir David Konyak la. Bishi bhal ase, talented ase, aman sob bi jani ase, tai la voice to compromise nai. Konyak sir to tai nijor laga YouTube channel khuli kena ase, tate tai laga purana gana khan tai aro gana gai, aro Hindi gana khan la cover song bi tai gai, English bi gai kena tai la YouTube laga channel te tai hodai upload kuri thake. Apni khan bi jai kena sabi aro tai laga channel te bi subscribe kuri kena apni khan ke request janai di ase. Aro tai laga channel la link tu moi la description te di dibo, apni khan morom jai kena tai laga channel te subscribe kuri kena apni khan ke first etu request janai di ase. Aro apni khan karne bishi ekta good news ase, etu ki ase koile toh, this Sunday, Sir Alobo Naga la show te, live show te, tai aro tai laga co-partner tai jun ahibole ase. To bishi khushi paise aro Sir Alobo Naga te bi subscribers laga awaz huna karne khushi paise koina Sir Alobo Naga te khushi pala kotha etu koi dise. Aro apni khan sob bi this Sunday to miss nakurina Sir Alobo Naga la show te jai kena taike support aro taike love dikhabo napahori koina moi laga Semi Vlogs laga side pa apni sob ke request kuri ase, morom pa tai la channel te subscribe kurina taike love support dibi de koina apni ke request janai di ase. Thank you so much for watching. Apni khan bi etu video sai na enjoy kurise na hope kuri ase. Next laga video ke bi olop enaka type nishina laga loi kena ahi kena reaction di kena aman eke logote enjoy kuribo. Till then, take care, stay safe and have a nice day. Bye.